Dik, mayu roko', mayu. Jam lagi. Ka kalèbun, ah. Oh, iyâ, mayu. Entar amè' ka kalèbun ko' plan mangkat, ah. Mangkat jam lagi, ya? Ka Jember, Bos. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Tarik, Sis. Semongko. Mayu, Bun. Bun. Mayu, Bun. Udah emma kalèbun, eh. Jhâ' anu, engko'. Ta' iyâ, Cong. Ko' plan ka Jhâbâ. Eh, ta' sanggup kalèbun, ah. Emma rèya. Bun. Kumsalam. Bâ'na, Dul? Iyâ. Maso', Dul. Ya, maso', Dul. Bârâs, Dul. Bârâs, Bun. Iyâ. Iyâ, bârâs, yâ? Alhamdulillah, sehat. Dâ' emma bhâi kakè, Dul, kèra? Andi' bisnis apa, Bun? Hah? Andi' bisnis. Ta' ngombor-ngombor, sè kènè bhender bâri' majâ' dâ' sè nonèng, koro kuncong ajân, Bun. Bun, jâ' lancap jârèya, po, jâ' ngalajâr, ta' dâ' na' sakalè. Yâ, kè pas ta' nelpon ka engko', Bun. Sè pas nelpon. Jâ' rèng bi'an kakè ta' aktif, Bun. Pan abisnis, Bun, data èpatè, Bun. Bhâjingan bi' engko' kellar ta' èangka' kapan nelpon. Sè kakè, Dul. Ma' run-burun bâdâ apa entar, Dul? Ko' andi' parlo kakè, Bun. Apa? Ko' andi' bisnis. Bisnis? Bisnis motor, Bun. Rèng ko' mangkat ka Jhâbâ. Terros? Yâ, engko' dâ' enna' rè pola kakè nyango'na ka engko', Bun. Huh, jâ' rèng kakè rè, entar ka Jhâbâ, ngabâlâ ka kalèbun, tako' tadâ' rèng tao jâ' ka Jhâbâ. Engko' plan abit anu, ro, Bun, ta' tayang neng YouTube. Dhi engko' kerrong ka kakè. Ma' tao wa' jhilling encan paos, wa' jhilling ka kamera, ma' èkataowè, ro. Kakè rè, ya. Kakè dâ' enna' rè, ya, karo ghun entara mènta sango, ya, Dul. Iyâ, Bun, mellè ollè bâ' satambâ'ân, ro, ka Jhâbâ, Bun. Kakè sèra ta' mandhâ enna', Dul, dâ' emma bânnya' engko' ghun èlang, plan tadâ' jâ'ân sakalè. Jhâ' sibuk, Bun. Iki dulu engko' ghi' nyello ka Cong Acen. Cong Acen! Cong! Cong Acen! Apa, Bun? Huh. Jâ' matan sarambun matan rèng Korea sè lako tèdung arèya. Apa, Bun? Apa dâ' Dul ghira, Bun? Wa, apa malem, Bun? Anu, pèssè wa bân budhâk ro kalaghi, ya, arapa Dul ghira sala ta' mandhâ enna' wah mènta sango. Ka Jhâbâ. Abu, dimma Jhâbâ, Bun? Dhu tao, yâ. Jhâ' dinna' dâ' Jhâbâ ghi' korang ka Jhâbâ polè. Abu, ana'. Dinna' dâ' Jhâbâ Tèmor, kan, dinna'. Apa, Bun? Peccot, yâ, Bun? Pèssè. Pèssè? Iyâ. La peccot, Bun, itu. Sè dimma, Bun? Ibu bân budhâk. Budhâk? Iyâ. Oke. Jhâ' kalèbunna maèntèng ghâllu, jhâ' pèssè kana' polong masona sè. Empa' kakan kocèng dâ' remma. Yâ, ngo' mangkada ka Jhâbâ kana'. Mantè sami bi' kalèbun. Ku napa entar nyarè alasan mangkada ka Jhâbâ, ku. Apa tandhâ pèssè, yâ, to sèket. Engko' ghun ngala'i bâbân budhâk rowa, Bun, sè papolong sona sè'en, Bun. Iyâ, bhender, wa. Maèntèng ghâllu bâ'na, Bun. Pas kakan kocèng dâ' remma, Bun. Cè' dâ' karo pèssè. Ghâllu, Bun. Dinna' rè karna Kartibi. Puh. Pokok dah. Ma' pèssèna jârèya padâ enna'. Ta' Dul, mon ka Jhâbâ. Ta' andi' polè, polè. Kèng ghi' wa' agâbâ kèng ghi' ta' kerrèng. Apa sè ta' kerrèng, Bun? Pèssè. Cemmo rè, Bun. Yo, syukur, nanti cè' lupa minta ta' nyèta' TV, nah, kan. Dinna' makè ta' kessa pola è sambi, Bun. Hah? Makè ta' kessa pola è sambi. Panjang perang ghi' adâ' sè èsabâ ghi-ghâri, gitu. Oh. Iyâ, iyâ. Sing kok sangona sarè ka Jhâbâ, Bun? Insyaallah, cokop, ngorong ngambil kacang. Yâ, sakanca'an bârâmpa, Bun, jhâ' rèng bânnya' dhâggi'. Yâ, mon andi' sajjhâ terros ra kacang entar ta' mandhâna, pastè anu, pastè ta' pèssè bânnya'. Iyâ. Maèn sepatu ngabbher polè kacang. Yâ, Dina, Bun. Makè la èberri' serius pokok sambi, yâ. Yâ, iyâ, silakan la, mon mau, yâ. Yang ate mau ke Jhâbâ. Angkong, Bun. Kakè Nora, yâ? Iyâ, Bun. Aduh. Untuk kita tamat dan Nora, adarnya ladar. Nanya ada janda, Bun, di Jhâbâ, Bun. Orang mak nemu. Pas pagi ini mau nemu. Pagi ini kok, Bun. Iyâ, itu di kandang, naonan. Ayo, udah sah. Yâ, kakè, Dul. Sè la ta' toman dâ'enna', pas boro-boro ka Jhâbâ iku, Bun. Ma' gendhek ghulu tidak ka Jhâbâ, Bun, yâ. Cong, hati-hati, Cong. Iyâ, Dul. Bun. Entar salamet lagi, yâ, ka Suramadu. Yâ, kalakowanna duwâ' dhibi'. Bu, tao lè dâ' iyâ, Bun, sakanca'an. Kok bâji', Dul, ka kakè, Dul. Karena ta' toman dâ'enna', ambi ta' sanggup. Yâ, udah, iyâ, kakè, Bun. Ini alasan dia, kakè. Ibu, wah. Di rumah. Udah, entar nyusul Dul Kira deh. Pembuan. Empa' ètemmo. Kira apa jangan kok masa jadi ya? Oh, iyâ. Yâ, kalèbunna calling ghâllu. Oh, iyâ, iyâ, engko' rèya sè pora kalèbunna, yâ. Oke. Ayo, kok desa. Oh, iyâ, Dul, iyâ, Dul. Tarik, sis. Samangka. Anu gini, nyonarana. Ma' pas Dul Kira rowa, Bun, ma' pas cè' nyaman, Bun. Èberri' pèssè, Bun. Tao, ca'na entar ka Jhâbâ. Jhâbâ. Coba di. Yâ tao, Jhâbâ Jember dimma èko, Bun. Dul Kira kan lajât-ngalajât. Nah, entar ka pasar, Bun. Yâ, masa rajâ ko' ta' tao, cè' Dul Kira ka sèngko' ta' pernah co-ngoco dâ' iyâ. Kan jarang ta' mandhâ'ân ta' noro. Ora ka Jhâbâ ongghu. Andi' bisnis sè kowe dissa'. Bisnis apa, Bu? Andi' bisnis sepeda motor, yâ. Abu, ana'. Tao. Cok, ikrono ora, yâ? Ma' gendhek ghâllu, Bu. Iyâ, cok, ikrono ora, yâ. Nyerraghi janda, yâ, ora toro, ma' rene kaè. Abu rombul bulu-bulu. Ana' rowa, Bu, wah, di bisnis kabbhi, Bu. Tingko apa, Bu, sè kalawa, Bu? Ibu, mungkin tang anak-anak buah, dhâddhi rèng sukses-sukses lah. Arapa jhâ' arancam ka Cong Aceng? Apa? Rancam satèya andi' bisnis ri'-bâri' mènta tanda tangan ka sèngko'. Bu, tanda tangan sè dâ' iyâ, Bu? Iyâ, mokka' pabrik susu. Apa, Bun? Pabrik susu. Susu. Buana. Aduh, aduh. Susu apa, Bun? Coba sarè, boy. Anu, rancam sarè kakè. Berapa hari ini? Dhuli. Iki tanda, Bun. Iyâ, dhuli kan dari rumah. Kok yang guna rancam. Guru agandum sè lèndem andina, Bun. Sapa? Rancam. Engko' ulang tangan tidak sekali. Iyâ, dhuli sarè kakè dhuli. Dhuli sarè, Bun. Ngaji gede, nah, Ibu. Nah, apa tak bisa lah. Yâ, wih, Bun, kok desa, Bun. Iyâ, Bun. Oh, Bun, lah, Bun, nang, tao kala lagi, Bun. Jalan tadi. Iyâ. Apa jadi, Bun? Vios. Bu, apa? Vios. Bânnè Vios. Mau tahu mobil Vios, Bun. Kok desa, Bun? Nggak ada rancap, ya? Itu deh. Tarik, sis. Semongko.